Kita gunakan ketel ini. Kita isi air sekitar setengah, jangan melebihi, jangan penuh-penuh ya, maksimal setengahnya dari ini, dari corong itu ya, bisa malah di bawahnya ini, sehingga kayu putihnya nanti bisa terserap semua ya. Nyalakan kompor api sedang saja, nah tutup sampai nanti bunyi, baru kita kasih air putih, kayu putih ya. Setelah bunyi baru kita kasih minyak kayu putih ya. Siapkan kayu putihnya, ini minyak kayu putihnya. Kita menggunakan yang bungkus hitam ya, ada juga yang bungkus putih, enggak ada masalah. Kalau posisi senter kayaknya bagus. Posisi senter aja. Mulai ada kebul di ini, di corongnya. Nah, udah mulai bunyi. Ya, kebulnya udah banyak, udah bunyi. Nah, kalau udah bunyi dan sudah kebul, kita kecilkan, api kecil. Buat kebulnya, kecilkan aja. Jarang kebul. Sampai kecil. Nah, segitu kebulnya udah. Nah, tinggal kita buka. Nih, benar-benar. Buka dan kita beri kayu putih. Nah, panas, kayak gini. Ya, tuh. Kayu putih. Tuh. Nanti panas. Kurang lebih 5 tetes saja. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, cukup. Tutup kembali. Langsung kita hirup udaranya gantian dengan mulut, dari mulut. Ya. Ya, tuh. Keluarkan dari hidung. Hirup dari hidung, keluarkan dari mulut. Wajah kita juga kita spa ya. Mas, spa. Apa deh? Udah coba nah gitu posisinya itu. Gak apa-apa. Udah mulai lah. Udah dari tadi. Gak apa-apa, nanti dipotong.
biar kelihatan bahwa ini posisinya di kompor. Dari hidung keluar mulut, Mas. Gak apa-apa, nanti dipotong. Sirup dari mulut, buka mulutnya terus keluarkan dari hidung. Kalau dari hidung keluarkan dari mulut. Ya begitu ya, lakukan kurang lebih 10 menit 2 kali sehari, insya Allah ya. Sehat ya dengan spa ini, karena di sini ada kayu putihnya sehingga aromanya juga melegakan ya. Insya Allah batuk pilek hilang semuanya ya. Lebih-lebih yang aktivitas sering keluar rumah, maka lakukan sering-sering ya, untuk menghilangkan virus-virus yang masuk ke dalam tenggorokan maupun paru-paru. Nah, itu saja. Jangan lupa like and subscribe, juga share ke teman-teman agar semuanya sehat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.